Tíos mar a gheit. Is mis a áine ní húlaváin an tifkach gaeilge i gColáiste na Tríonóide. Hello, my name is áine ní húlaváin and I'm the Irish Language Officer in Trinity. We offer many events, activities and services through Irish and I'm going to speak about them in this presentation. The following slides will be in English and I will continue speaking in Irish. Conas is féidir de gaeilge a úsáid i gColáiste na Tríonóide. Bíonn cuid mhaisir bhí sí imeachtaí agus gníomhaíochtaí ar siúlagan san ollscoil. Agus ina measc siú tá an scéim cónaithe, Seomra na Gaeilge, ranganna na Gaeilge, an Cumann Gaelach, agus imeachtaí agus siúlagan ar leith a chuirtear ar fáil. Tá Seomra leis an scéim cónaithe. Seo iad cuid is na miclín a bhí ar an scéim le déanaí. Siúr atá gceist leis an scéim ná lóistín lán Gaeilge a chuirtear ar fáil de mhiclín fhoghlaim ó bhliain teanga ceathair. Bíonn teachas spás ar fáil ar an scéim, sin chós spásdaíodh ar an gcampus agus chós spásdaíodh ar chalainn na Tríonóide. As an chós spásdaíodh san, bíonn chós spásdaíodh ar fáil de mhiclín ar chalainn na Tríonóide. D'aon mhaclín a bheith tar 60 bhliain agus a mbeadh spéis agus sa scéim, os slítear an próiseas iartais i mí abrán nó mí na bealtaine. Bíonn foirm iartais le fáil le thíos sódáil ó thíobh gcuirsáin ifig na gCaeilge, agus nuair a fhaightear na foirmeacha iartais, déantar gearrlas dó orthu agus tugtar cuir do mhéad áirithe maclín chun agalaimh. Bíonn méad áirithe dó agus sí i gceist le bheith mreachtaint ar an scéim. Agus bunaíonn siad san le cuirchan cí na teanga is saol na ollscoile, imeachtaí agus gníomhaíochtaí a chagrú rinne bliana. Tacú le hobar ifig na gCaeilge, manatóiríocht a dhéanamh ar Seomra na Gaeilge, agus freastal ar an gCeorchail Cóiritheach na nÓil. Is féidir le haon mhaclaín thar aon réimse staidéir cuiristeach ar an scéim, mar sin ní gá a bheith déanamh staidéir ar an gCaeilge chun a bheith cuiristeach ar an scéim. Bunaíonn na costasí leis an mhaclaín thaonig íochann siad go thiomlánaíod ach cruthar diontas do mhíle euro ar fáil mar chud an scéim i dtreo na costasí sin. Tá Seomra Gaeilge againn i gcrí láthair an champus agus is áis iontach atá ann de phobal na gCaeilge. Is spás sóisialta atá ann de mhiclín agus de mhuilfhoirne, agus bíonse oscailte ó longa thine roinn tíorma agus siad mhiclín na scéim a chóna i dhéanann manatóiricht air. Tá sé ar fáil chun buile daoine nó, chórá bheith agat sí gCaeilge, cleachta aonam ar de chud gCaeilge na cúpa té nó caifí bheith agat. Bíonn leabharthe agus fáil chun gCaeilge ar fáil an chomá agus is féidir iad a gáil ar iasacht ón Seomra. Bíonn saoráidí tí agus caifí saor in aisce ar fáil an, agus bíonn go leor imeachtaí áireachtála an tí gCaeilge an chomá ar rinne bliana. Tá chlonairt ar na ranganna gCaeilge anois, agus ní mór rá gur meascán de mhiclín agus de mhuilfhoirne a bhíonn san ranganna, mar sin is deis iontach a bhíonn iontu chun buile daoine nó. Tá na ranganna saor agus bíonn siad águr siúil a ré na díormaí teagais, siad san tíorma na féile mihíl agus tíorma na féile bríde. Bíonn chéar le bhéal ar siúil nó ar fáil, ó le bhéal an chlánta sa thóra go mbeán le bhéal. Agus bíonn béim ar an deangan láthair na ranganna, deis thuair do dhaoine chórá a bheith acu agus níos mó a ghalam maidir le láir na gCaeilge. Is uirchlaigh sa teachtain ag amlóin a bhíonn a gceist, agus bíonn na ranganna ar siúil deachná thar chuch seachtaine nó thar sé seachtaine ag brath ar an díorma teagais chóirithe sin. Bhíonn tacaíocht ar fáil chomá chun tuairt faoi scrúdaithe teag, agus tá aon mhaclaín nó mhailfhoirne a bheith agéir cóilíocht teag a bhaint amach chuir imid leo agus is féidir a dhéanamh ag aon le bhéal. Tá Cumann Gaelach san ollscoil agus tá siad ar cheandas na Cumann is mó i gCaeilge na Tríonóide. Bíonn imeachtaí seacht nuala ar a gcur siúlacha tí Gaeilge nó go dátheangach. Bunaíonn siad anna úsáid as Seomra na Gaeilge ar rinne bliana dó gcuid imeachtaí agus cruinnithe. Téann siad ar frosanna thar leor agus tugann siad tros bliain túil ar na reachtas chomá. Bíonn siad páirseach a gcónaí i ngradam chlór na Gaeilge, agus tugann na gradam seo aitheantas is dócha dus na Cumann Gaeilge ar fud na tíre. Tá an chiadáit buinte amach sna gradam náisiúnta seo le roinnt maith
Rhaid fa blienta ag an gomann. Agus an sléir go sé ar an obair bhí an siúlacha, agus go bhfuil siad ar cheandas na Cumann Gaelacha is fearr sa tír. Is féidir teachtar ina mbeán thó síolta, agus níos mó a gháil amach fés na saisna imeachtaí a bhí an siúlacha. Bhí an féile bhliantúil ar siúl ag an gomann, agus iad a gobar leis an lehéantas na maclean, agus tugtar éag sin na tríonóide ar an bhéile sin. Sio pictúr dis na dan gomann agus iad sa chearnó cosig le dianaí ar i ré héig sin na tríonóide. Agus siad a bhína gais ná seachtain omláin imeachtaí i ceiliúr na Gaeilge. Mar sin samdu dis na imeachtaí agus na seirbhísí a bhí na gain san ollscoil ná Seirbhísí Gaeilge mar hampla sa leabharlann, sa chóirn acadúil agus sa na fhoghlaim. Is féidir trosna tí Gaeilge na chóir chomá más mac léinn chiad bliana tú sa leabharlann. Is féidir cuairle a lorg ón teirbhís gairmecha maidir le gairm le Gaeilge. Agus tá ifgach Gaeilge ag aontas na mac léinn a bhíonn ag obair ar san na teanga agus ar san na mac léinn gach na bliana. Mar lo choma bhí an ranganna Gaeilge a gur fáil agus iad san saor in aisce. Tá Seomra na Gaeilge ann mar áist an phobal ollscoile ar fad. Agus bhí an fáid chun Gaeilge á aidsiú ó bhliain go bhliain choma. Cad is na himeachtaí a bhí an siúla gan san ollscoil. Bhí an cúrcó cór á seach na nuala gan agus é sin Anna Láthair agus daoine slómór daoine a freastalar. Bhí an papach Gaeltacht ar Leidrin úr a bháin in aigin tíarma. Bhí an trosna alíana a gain chomá a gaf na bliana, as tugan siad san léargas do chéine ar na písí alíana a thoi ar an gampus, agus diantar na trosna san tí chayana. Bhí an trosna gain ar an gampus chomá gach blian da íha chultúr, agus tugan míd cuir don bobl teach a seachsan ollscoil agus trosna húrt tímpel ar an gampus agus éigilir tí chayana. Bhíon an éile éag sin na tríonóide a lóid mé níos luaithe, bíonn sé sin siú gach mí fheabhra agus an Cumann Gaelach a bhíon ag obair le héantas na maclean de sun. Déantar céiliúr ar theacht na Gaeilge gach bliain i mí an mhórta. Bhí an gradam Gaeilge chlóis na tríonóide againn chun aitheantas a thabhairt don obair a bhíon siúil ar san na teanga san ollscoil. Agus bhí an galúr imeachtaí ar siúil ag an Cumann Gaelach ó theachtain go seachtain i rinne bliana. Seo pictúr d'ár gCiorcail córá, agus is léir go sé ar an méid daoine agus ar an meascán daoine a bhí an na freastalar. Ní bhain go mbíonn deisce daoine a gur Gaeilge na cheachta ach bhí an an-tábhachtach buil le daoine nó agus cairde nó a dhéanamh chomá. Gur mí am agat as éisteach liom, agus má bhí an éi cheist agat nó má bhí an breis eolais a teastáil, is féidir ríomhfhosaí cheolaí chuam, fiachantar an suíomh gur is sáin, nó dul a deanghaidh liom ar na mbeán thó síolta.